Сыхланакана Турӑ сыхлать тесе ахальтен каламан ҫав. Ӗҫ вырӑнӗнче те, кулленхи пурнӑҫра та хӑрушсӑрлӑх пирки манма юрамасть. Пӗчӗккисене уйрӑмах тимлӗх кирлӗ. Ӗнер каҫхине аслисен айӑпӗпе Ҫӗнӗ Шупашкарта хӑрушӑ инкек пулнӑ. Пушарта икӗ пӗчӗк ача ҫунса вилнӗ. Ака уйӑхӗн 3-мӗшӗнче 19 сехет те 45 минутра Ҫӗнӗ Шупашкарти юхан шыв бульварӗнчи 4-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗнче пушар тухнине пӗлтернӗ. 38 ҫулхи хӗрарӑм ачисене никамсӑр хӑварса юлташӗ патне хӑнана кайнӑ. Ҫак пушарта икӗ ача вилнӗ, икӗ пӗчӗк ача вилнӗ. 5 ҫулхи хӗрача тата 2 ҫул тултарман арҫын ача. Пушарӗ ачасем ҫулӑмпа выляннишӗн пулса иртнӗ. Ҫак енпе 2019 ҫулта Чӑваш Республикинче 5 пушар пулнӑ. Ҫак 5 пушарӗнче те ашшӗпе амӑшӗ ачисене килте пӗччен хӑварнӑ. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Енри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тӗп управленийӗ ачасене килте, пӗчӗк ачасене килте пӗччен хӑвармалла марри пирки тата вӗсене пушарта хӑйсене тӗрӗс тытмалли пирки вӗрентмелли пирки аса илтересшӗн. Хваттер алӑкне питӗрсе хӑварнӑран ачасем килтен тухайман. Пӗчӗкскерсем сӗрӗмпе чыхӑнса вилнӗ. Халӗ амӑшӗ тӗлӗшпе Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх ака уйӑхӗн 3-мӗшӗнче каҫхине Ҫӗнӗ Шупашкар хулин полици уйрӑмне Речной бульвар урамӗнче вырнаҫнӑ ҫуртри пӗр хваттерте сӗрӗм пулнипе сообщени килнӗ. Ҫак инкеке пула 2014 ҫулхи хӗрача тата 2017 ҫулхи арҫын ача вилсе выртнӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак инкек ачасен амӑшӗ хӑйӗн пӗчӗк ачисене хваттерте пӗччен хӑварнӑшӑн тухма пултарнӑ. Халӗ хӗрарӑма тытса чарнӑ, следовательсем инкек сӑлтавӗсене малалла тӗпчеҫҫӗ. Ачасене никамсӑр хӑварнӑ амӑшне 4 ҫуллӑха йӗплӗ пралуклӑ ҫурта ӑсатма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.